Tarik, Bang. Enggak. Gua nggak butuh recehan hari ini. Cari yang lain dah. Gara-gara si Dul sakit sini, urusan gua jadi berantakan. Sakit besok-besok ya, kayak nauin banget ya. Hah? Mas Karyo, gimana, Mas? Dari rumah. Kok nggak bareng sama Bang Mandra? Ya, Mas Mandra itu orangnya payah kok, Roh. Payah. Payah gimana sih, Mas? Ya payah. Aku tadi pagi udah ngomong sama Mas Mandra, Mas, opleknya tak charter. Lah kok malah pergi nganterin si Dul ke puskesmas? Nganterin Bang Dul ke puskesmas? Emangnya Bang Dul sakit? Iya, demam. Lah tapi itu perginya dari pagi loh, Roh. Mosok sampai jam 11 lebih kok belum balik-balik. Aneh toh. Mau nganteri ke puskesmas aja kok berjam-jam. Pasiennya lagi banyak kali, Mas. Banyak opo? Itu cuma nakal bulusnya si Mandra. Dia habis nganterin ke puskesmas Idul, terus dia tuh ngapel ke rumahnya si Ambar. Ngapel ke rumahnya Ambar? Penyanyi dangdut itu? Lah iya toh. Mau kemana lagi? Mas Mandra itu sering nganterin si Ambar latihan nyanyi. Om kemarin itu malah dibeliin sendal kok. Makanya itu, aku ngeliat kamu dari jauh, langsung aku samperin. Aku tuh kasihan. Kasihan sama kamu, Roh. Jangan sampai rumah tanggamu tuh hancur gara-gara masih mengharapkan sama Mas Mandra. Dia sudah jelas-jelas mempunyai pacar baru, penyanyi lagi. Dia punya penghasilan. Kalau kamu tuh apa? Apa coba? Nap, dari mana? Dari rumah mau ke pabrik, nganter makan siang buat Babe. Ini pada ngapain di sini? Nggak ngapa-ngapain. Oh. Nap, si Dul sakit. Sakit apa, Mas? Demam. Demam? Lalu kok tahu, Roh? Barusan dikasih tahu Mas Karyo. Iya, Mas. Iya. Sakitnya parah? Ya, namanya demam, Nap. Kalau demam biasa sih nggak begitu parah. Nah, tapi kalau demam berdarah akan ya mengerikan toh. Tadi pagi tuh aku udah besuk dia. Di tengah matanya itu ada hitamnya. Ya, terus sekarang dirawat di rumah sakit? Tadi waktu aku berangkat sih dia udah dibawa ke puskesmas kayaknya. Kita nengokin yuk, Roh. Lalu nggak ke pabrik? Iya, gue ke pabrik dulu. Abis itu kita ke rumah Bang Dul. Lu tunggu gue di sini ya. Bentaran kok. Iya deh. Ayo jalan dulu ya, Mas. Iya. Ya, Bang, buruan, Bang. Roh, tungguin gue di sini ya. Iya. Maaf ya, Roh. Aku nggak bisa nemenin kamu. Udah siang soalnya. Saya kan mau nagih, ntar keburu orang-orang pada ngumpet lagi. Iya deh, Mas. Makasih ya, Mas. Jalan dulu ya. Apa kamu lebih baik nggak dipikir dulu aja, Roh? Ntar ya, Bang. Iya, Mas. Roh. Mandranya kemana? Tariknya. Tarik. Nggak apa-apa. Lu jeksi, Dul? Enggaknya. Bisa. Tun, kok lama amat sih lu? Ramenya soalnya. Lagian tadi kita ke apotek dulu, beli obat. Ton, ambil air minum buat abang lu ya. Yang putih, yang hangat. Iya. Dul, makan ya. Nya masakin sayur sop kedoyanan lu. Makan deh. Dikit juga kagak apa-apa. Biar perut tuh kagak kosong, ya. Iya. Habisin ya, tinggalin buat abang lu ntar sore. Iya, kan nggak tahu. Non, ya. Gangguin dulu ya. Ayo, nggak apa-apa. Makan, aduh, udah aja deh. Ayo makan, kenyang. Aku makan dulu deh. Iya. Gue tadi ketemu si Sarah. Gimana? Tempat gue nunggu tadi, mobilnya berhenti, terus dia turun. Dia ngajak gue jalan bareng. Udah gitu? Ya gue ogah. Dia nanyain gue kagak? Enggak, dia cuma nanya gue doang, terus dia jalan lagi. Mana si dia si Munaro lagi? Katanya janjinya di sini. Ah, berantakan nih urusan gua nih. Oh, tarik, Bang. Ah, enggak. Gua nggak butuh recehan hari ini. Cari yang lain dah. Gara-gara si Dul sakit sini, urusan gua jadi berantakan. Sakit besok-besok ya. Kayak nauin banget dah. Kering dah gua. Udah, Pak, nggak bakal berubah pikiran saya mah. Nggak bakal narik. Pak, aneh jadi. Ya. Non Sarah udah makan kan? Udah, Bu, cukup, Bu. Kok sedikit amat sih makannya? Ini saya jadi nih. Ya. Bang Dul minta beliin jeruk, katanya lidahnya pahit. Beli aja noh, di warungnya Bang Sanip. Duitnya ambil deh di warung. Enggak, Sarah udah beliin kok. Sarah lupa tadi, ada di mobil. Ntar aja deh, abisin dulu makannya. Sekarang aja deh, Bu, ntar lupa ya. Iya deh. Tun, surat keterangan dokternya mana? Ada, Matun. Kasihin Sarah deh, biar besok dianterin kantor abang lu. Iya. Suratnya mana ya, taruhnya di mana? Ada di kamar. Ambil, ntar lu lupa lagi. Ayo, Nap. Ayo. Minyak, suratnya. Tun, jeruknya nih. Ada apelnya juga, tapi belum dicuci. Iya, tenang aja deh nyuci deh. Pakai air mateng ya. Iya. Ini suratnya, Non. Oh iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Roh, Nap, makan. Tangannya kotor. Dari mana? Dari pabrik. Cing, katanya Bang Dul sakit ya? Iya, Pok. Katanya parah. Kata siapa parah? Kata Mas Karyo. Mas Karyo bisa aja. Sorry ya, Nap, aku lagi makan nih, tanggung. Nggak apa-apa. Lap, bro. Sama siapa lo? Berdua aja. Ntar ya, gue ngasih dulu ya buat Bang Dul. Rap, dulu deh. Roh, kalau makan sekalian ambil piring sendiri-sendiri ya. Udah deh, Cing, makasih. Ayo mau nengokin Bang Dul, boleh, Cing. Iya, Pok. Iya. Oh iya. Dari mana, Nat? Dari pabrik. Oh. Moroh. Enak nih? Enggak. Asam-asam pahit. Kolela, beli. Kolela. Kolela, beli gula. Tun. Tun. Ke warung dulu, Gi. Ada yang belanjain, noh. Nggak tanggung nih. Iya, bentar. Wah, sabaran amat. Sini Tun, biar yang motong aja. Udah deh. Tinggal keluar dulu. Gue ikut ya, Tun. Ini buat otong boleh? Iya. Rasanya pahit, Nam. Ya namanya juga orang sakit. Mulut rasanya pahit, Bang. Mendingan minum teh manis. Ayo bikinin ya. Gak usah. Udah deh, Bang, jangan banyak-banyak. Nanti sakit perut. Ayo bikin teh manis aja ya. Mau kemana, Nat? Mau bikinin teh manis buat Bang Dul. Kenapa, Dul? Enggak. Aku mau keluar aja. Lagi tiduran aja, kenapa sih? Panas di dalam. Iya, Bang. Ya. Makasih, Bang. Tuangin ya. Kursusnya gimana, Nat? Udah nggak kursus lagi. Oh, udah selesai? Belum. Disuruh berhenti sama Babe. Nih, Bang. Lu bagus lo ada batunya. Mas kawin, Tun. Mas Karyo belinya begini, kagak pakai batu. Tadi Bang Mandra narik jam berapa, Tun? Jam berapa ya? Siangan sih jam 10, jam 11-an gitu deh. Gue lupa. Orang tadi suruh nungguin resepnya Bang dulu aja dia kagak mau. Katanya ada janjian penting. Untung Sarah jemput. Janji sama siapa tuh? Siapa tahu deh. Ame pacarnya yang penyanyi dangdut itu ya? Agak. Kalau sama si Ambar sih gue pasti tahu. Dia bilang pastinya. Tapi dia janjian sama siapa tuh? Rahasia. Rahasia? Pokoknya gue janjian penting. Rese banget dah. Kalau gitu gue pulang dulu deh, Tun. Lu kemana buru-buru? Ada urusan penting. Lu penting-penting kayak Bang Mandra lu. Ya, pamit banyak dulu yuk. Terus sehari-hari kamu ngapain aja sekarang? Nggak ada, ya di rumah aja. Paling ke pabrik. Ke pabrik? Ya, biasalah nganterin makan siang buat babe. Apa lu nggak dimakan, Bang? Bantuin aja. Iya. Nap. Olela, beli gula. Orang bukan tadi. Kok buru-buru sih? Iya, ada perlu. Ayo, Nap, udah siang nih. Bang, ayo pulang. Ya. Sembuh ya, Bang. Makasih. Bar. Kamu tunggu lagi. Aku istirahat dulu ya. Pok, ayo pulang, Pok. Pulang? Iya, Cing. Iya deh. Maaf ya, Nap. Tangannya kotor nih. Ayo, Nap. Pulang, Pok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo, Nap. Duluan. Dulu, pamit Bang dulu ya. Tadi kan udah. Cepetan dong. Bang Mandra kesian nungguin kelamaan. Yuk. Tun, gue pulang dulu, Tun. Iya. Jalan, Tun. Enak. Cepetan. Tadi bukannya seminar, Tun? Iya, mau beli apa lagi sih? Terigu deh. Tun, si Munara bukan udah kawin? Emang udah. Udah kawin, masih demen jalan aja tuh anak. Udah nih, apa lagi? Jadi sama yang kemarin jadi berapa, Tun? Tahu, belum hitung. Tolong hitungin deh, Tun. Mau bayar sekarang? Kagak, Tun. Besok. Besok aja. Lagian lagi repot sekarang. Iya deh, Tun. Kasih ya, Tun. Iya. Banyak mulu, bayarnya kagak. Makan ya, Dul. Aku mau tidur, Sar. Ya udah deh. Aku pulang ya. Mau kemana, Non? Pulang nih, sekalian nganterin surat si Dul. Oh iya, makasih. Makasih apaan sih, Bu? Sarah pulang ya. Iya. Bentar ya, Non ya. Bilang sama bosnya si Dul, kalau si Dul lagi sakit. Iya, Bu. Ntar kalau kagak dibilangin, si Dul dipecat lagi, kata Mas Karyo. Enggak lah, Bu. Nggak mungkin. Masa dipecat. Pulang, Kak. Iya, Tun. Pulang dulu ya. Iya. Mari, Bu. Iya. Nyak, Atun bagi jeruknya dong, Nyak. Itu kan jeruk abang lo, buat orang sakit. Atun juga kayaknya mau sakit ini, Nyak. Lidah Atun pahit. Bagi separuh aja ya. Udah, ambil sana. Ah, malah dia sih naruh. Lupa janji apa disekep sama lakinya kali? Ah, gua narik kagak. Duh, mana udah ambil asar kagak dapet duit perak-perak acan. Semua orang nyetop gua tolak. Berangsak nih urusannya. Kemana? Hah, mending gue narik.